Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Buya kemo mwanche omorigeri naende buna botambe kwabeire omwegenwa ase tore kweneki ng'a nkobwatia ore emeroberi yaito ao na bono Kera rituko ria Jumaine, chinsa nibere goika chinsa ibere na emerongo ene na isano, nigo togosanga naye ase ensemo y'oboremi na obotugi, abwo ase twabeire togosanga oboremi ao naboigo obotugi. Twabeire togotaarera abaremi ao naboigo abatugi, bagotoerera chinchera, bakoenekia ng'a ngokora bare oboremi na obotugi, erio kwenyorera oboita bore igoro, naboigo kwegendereria ase amagima abo a kera rituko. Na rituko ria rero omwanchi omorigereria, Nigo twataarire goika ase chinsemo echi iga chia Machoge Basi, ime y'ebunge ya Machoge Church ekaunti ya Kisii, torachi koumerana nomogaka oyomo orache gotumanyia ase obwagare igoro y'oboremi bw'ekahawa. Mwanche omorigereria, ekemeri gi'ekahawa kiabeire ekemeri ane mono amatuko aya iga, kebwate oboita bore igoro mono, naye omwanche omorigereria naboigo ore omoremi Nobwate obote bw'ogosimeka eka, na bono nochi konyara koba gokomanya chinchera chiria oranyare koba gogotumeka egere onyare koba gogokora oboremi bwao bw'eka. Karibu sana ekero tonyare koba togotara amo naye tosange amange ase oboremi obo iga bw'ekao ekero torache komerana nomogaka Elijah Ombasa orache kotomanyia ase obwagare inki ekogera ere anyarete koba gagochaka oboremi obo iga naende ake ki keria agokora nonye ki ngonyora are oboita. Karibu sana omogaka. Naende mbuya mono ase Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Naye naye karibu bwona. Mbuya mono. Aye ekenyoro gekorokwa Baraine, Mhm. ekanisa yane gekorokwa Gakero SDA Emata Church. Mhm. Mbuya mono. Mbuya mono sana omogaka. Eh, mbuya Tomanye manyia ng'a omorigereria aria, omanye Eh. aye ning'o naga ng'ai tore, naende onyare koba ogototebi ande ake nki kiagosegete taye ogachaka oboremi obo iga bw'ekemeri gi'ekawa. Egento giasegetete, ekawa echete gusii ase ito machoge chacha mwaka hamsini na moja. Na engaki eyio iga yare koremerwa ebitera bibwate kianda ase kianda. Nine by nine. Eh, chibuti isato gochia inse, korwa ekawa gochia ekawa ende, chibuti kianda, na korwa ekawa gochia ekawa ende chibuti kianda. Bono rende nabo bare korema iga chikawa echio. Na ekawa yatang'anete aye yare korokwa ng'a Blue Mountain, ekabwatigwa na K7, ekabwatigwa na Siero, echio nachio chi chimbusuro twaetwe ritang'ani kabisa gusii aa. Bono chiare gokora buya sana, buna Blue Mountain niga yare kwama mpaka yaerera nse, yasirwa. K7 ere na amaanga kaye iga yare go gotenena kabisa ya ekwama bori. Ekwama ekwama sawasawa naende chikawa chiaye chiange chindito mono, na siero ekayebwatia, lakini chikawa echi bono ntochibwati. Bono twachete tokanyora ng'a Ruiru, chiaruetwe Ruiru chiegokong'u Ruiru 11, bono rero nero tobwate, nero mbuya egokora. Ko teri gokora buya buna K7 na Blue Mountain. Lakini nkwama ere lakini teri gokora buya buna K7 na Blue Mountain na Siero. Eh, totebe mwaka oyo iga hamsini na moja aye buna omogaka ande ake omosae kwarenge chingaki echi iga naende inki gekogera kwaroche ng'a oboremi obo iga bw'ekemeri gi'ekawa mbogokonya ase ogoonchoria obogima bwao. Ngaki eyio narenge mosae, omwaka oyio nonchete nyangi, omwaka hamsini na moja oyio nonchete nyangi, nari chikao chiyete. Nanche rende bono omong'ina omonyibori, onye tata ere osirire lakini omong'ina agacha agasimeka mwaka hamsini na sita. Nere omotang'ani gosimeka aiga ase ekenyoro eke seito aa, na abande mbaro lakini ase ase omochie oito nere otang'anete gosimeka chikahawa omwaka hamsini na sita. Bono chikahawa echi chika chika chigato chiga chigatorenda amatuko amange. Na inche goika mwaka sitini na mo sitini na ine, nkara ekero mbwate emiaka sitini na tano, nkara yaya nainche tiga nsimeke ekahawa. Tinkonya koria echi chinguru chia omong'ina nainche tiga nsimeke eyane. Rigaika sitini na ine naye ogateba ng'a nainche tiga nchake Nainche gosimeka tiga ekiane. nainche tiga nsimeke ekiane, nainche nanyora ebesa yane na- na- nabeka omobuko. Ngasimeka emete mia mbiri, engaki eria entang'ani abare ko ba rituko riaye nkong'a na emete emiya ogosimeka yoka. Ase ki? Ase ki emete emiya? Ekiagera ne- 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 ere ogochia konyara korenda. Lakini ekero yaikire abo gochakera mwaka is- hamsini na tano, hamsini na sita, hamsini na saba. Bono baka bakaigora ng'a onde bwensi otagete komenta kawa ende yonsi, amente chibe chinyinge. Abande abo baria babwate amaremo amanene, bakamenta abande bakaba mia tatu, onde mia inne, onde mia tano, buna kera omonto buna are kwenyara. Lakini rende nainche nasimegete emete mia eme nachagete emete mia mbili, egoika mwaka sitini na na sita, naende nkamenta emete mia mbili, ekaba mia inne. Egoika mwaka sitini na nane, naende nkamenta mia mbili, ekaba mia sita nkaratimokera. Egoika naende mwaka o sitini na tisaini, naende nkamenta emete mia mbili ekaba emete mia nane. Naende goika mwaka tisaini na moja naende nkamenta emete mia moja ekaba emete mia tisa, nkaratiga ero. Bono ekaagwa na engiya, yaigete mwaka sitini na mbili tisaini na mbili, nkagesa ekaagwa enyinge sana. Ngaki chibesa nchiarenge buya igo, lakini rende nchia nabo chiarenge engencho yaye nabo chiare gokora emeremo, nonye kware konyora chiringi mia moja iga chia nabo nabo kware kogora eng'ombe. Nkagesa chikiro elfu mbili mia moja tisaini, ase engencho ki? Nachibekerete obwoyo engaki eyio nabwate chiombe, nkachibekera obwoyo kera omote egurubaro, nare gosuguma egurubaro na naumora ase ase omote, chikama okwama okonene. Bono nkamanya koria elfu thelathini na sita engaki eyio. Eyio mwaka tisini na mbili. Tisaini na mbili. Chigankonya sana, chigankonya mono. Bono ekabu nengiya otatiga ebwate chinchera chinyinge, ekorekwa chinchera chinyinge timaeti ng'a inki. Goika torabue omogaka. Mwanche omorigereria na omogaka Elijah Ombasa korwa chinsemo echi iga chia Machoge basi. Omogaka omwaka oyo iga wa hamsini na moja. Bado gwachire mafuta motwe, gwatebire ng'a inche tiga mbwatie buna omoibori one asimegete ekawa eye iga, naye yaikire mwaka sitini na ine gwasimekire ekawa yago. Tebia ng'a omwancho omorigereria ang'e mono ogosimeka koria gwa kare na okwa bono iga, nabo bibwekaine. Bono ase bono iga, ekawa omonto nabo agosimekera nonya na omoro. Ee, nabo Igo amachiko aria aria tisa by tisa aria aria taiyo. aria tisa kwa tisa taiyo. Bono nabo ogosimeka isano ase isano gose isano emo ase isano emo. Nabo ogosimeka nonya na orobago gotira nabo ogosimeka nonya mbuti tano gose buti ine, orobago gotira iga chikando goeta goeta ekiagera tochi embeo embeo na omogaso noro, lakini chiria ogosimeka mogondo oo amo, chiachi nabo ogwenerete gosimeka buti sita kwa sita gose saba. Bono ekawa eye iga nkwato nkwatete chivareti gose chitype ao chie chikahawa chiasimegetwe amatuko amaiga, echio amatuko aya iga chitaiyo. Nki ekoira mo ekawa eye egachenchigwa naende ndake ng'o ogosegetete gose ng'o ogosugumete gosimeka ekawa eye iga naende okamanya ng'a evarati eye nembe, Maigeri gwachete okanyora. Engaki eria abakirikacha ngocha barenge emegondo, engaki eria abakirikacha ngocha barenge emegondo, tatiga abakirikacha mbareche emegondo ya abanto. Rero igo ba igo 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 bakobera obisi, omanyete obisi nabo chikawa chigasimekire, ribaga bagotarera abanto ng'a na obisi bare, ng'a nigo orambokanie amanye gocha, ayio eyio etari buya, engaki ekiagera na emeremo barikire, engaki eria iga bagotarera abanto emegondo. Bateba ng'a rero nkenyoro gete tokogenda gotara. Bacha etimu, bakonyora ko toroseti mogondo oo buya, bakoonya, naende bacha bacha, bakonyora ko torosereti, nabo kero kende ba- barakwa konyora na efaida. Lakini rende, bono iga abakirigachi iga bare chiofisi, mbari gotarera abanto, yaya. Naende gwatebire ng'a abagirigasi bagachire amatuko amaiga Barigereria ng'aki okoroseria, ng'aki oroseretie, naende onye toroseretie, gwakwa ebaini ye chibesa ogoakana igere onyare koba ogokora oborimo obo iga. Oroche ng'a amatuko aya iga nario oborimo bwarenge, bono iga oborimo mboiyo ase eng'encho amatuko ayio ng'aki mwakaroseirie endemero gosimeka ekawa. Engaki eyio tware tware koroseria ekahawa, amasakara aya togosamora ebituma, iga are koerera ase ekahawa ime yonsi pi. Ayio bono nararenge buna obwoyo. Omborea. Eyio bono ka- kagundire, abeke obotobu. Ekahawa iga ekwama mpaka yaerera nse, lakini bono iga amasaku, ne chiombe chikoria. Eh, rende iga chiombe chikoria nachio chimbuya, lakini rende ti anga anga nanga nko- nkora nkorabekera tore chikahawa, amasaku na chiakora buya. Ekiagera ekahawa nigo etagete obotobu, eko abande mbare bagoika obwoyo, lakini amasaku konyabegete buna engaki ende eri nagese nagese kilo elifu mbili mia moja tisaini, mia tisa, igo batebete ng'a iga naibe iga naibete chikilo roche nkasoa roche. Roche Nata natagete oborai bwo bw'ekenyoro. Bw'ekenyoro gose bw'ekao. Eh, bw'ekenyoro kia eh, yaani bw'ekao lakini korwa korwa ekenyoro kia. Ekenyoro kiao. Bono baria ba baria barenge oo gose baria eh baria barenge abarai bagansoera ng'a iga na oyio na omoibi mo mochora mpaka omoibi oibire chikawa. Oboene pi. Inki kwaibete yaani inki omonene orenge Chikiro nakoibete? elifu mbili omonto ogocha goika chikiro elifu mbili tari amacheso Naki yarenge. gwakorete? Oboyo nagateba ng'a nabegete oboyo kere omote egurubaro, nare gosukuma egurubaro naumora, kera omote kera omote emete mia tatu engaki ekanya na nasiririe emete ende atigaria mia tatu ase ase eng'encho ende abande ende nkorema endagera baragere. Goika ndabwo nkoboria anene mono ng'aki omoremi aranyare koba gagokora komenta rigesa ase ekemeri ekiya gi'ekawa. Totebia ng'o ng'aki okorosia oboremo bwao gose endemero okorema inki keria ogokora, abagirigasi abwo ngwateba mbagachire kare, inki bagakorire? Bagapimire amaraba aya iga, ekero bamanya ng'a amaraba aya iga namaya are, ekawa ere ase mekwe eme buya emere buya, gose eame buya, gose ninki kiarenge. Bare Gose ng'aki okoroseria ango oboremo bwao Ba- ase endemero. Mbarenge abagirigasi be riroba, abagocha babucha riroba, nonye na ebituma. Ngocha barenge babucha riroba, bagateba mbuya tobwenerete gosimeka neri. Lakini rero, nigo togosimeka rioka. Bono no- nosimeka ende yonsi nochia onyore hasara, bono iga nogosimeka tore tu. Ekiagera bono ntoiyo abalimu mbaria bagotworokia. Na ekawa nigo etakeire eroserigwe, naende ase ekawa engaki eye twakoyeakera amasanduku, mogoko embura netuboire amache iga akirete aria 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 ase ekawa. Gosera amaroba gochia na gochia, ekawa yatigara gati. Bono embura kegotwa amache iga aterema aria akonya konywera gochia. Akonya konywera gochia ime. Akonya konywera gochia ekawa, gochia emeri. Bono ekawa okonya ereretete. Omonto nare okoboria naende otaete gokora oboremi bwa ekawa, nonya amatuko aya bono aye nobwate obomanyi bwa ekerengo kia igoro, gwasimekire ekawa eye ase amatuko amange gose ase emiaka emenge. Inki keria akoganerigwa gosimeka ekawa? Kiagoganerigwa Eh. gosimeka? Eh. Tagete goika arose omogondo, arose omogondo obe tayari, ngaki eria bare goaka enyororo, lakini bono naintwe ntobwate ebinyori na na nabio twaka chinyororo, nabi na nabio tokorambora, twabeka isano emo ase isano emo gose isano ibere ase isano ibere, twakunya ebitera rero rero ntori gokunya isato ase gochia inse, isato ase isato, rero tokunya ibere ase ibere, eh. Ase ki? Nario ekawa egokong'a, na yama tekogwa, ekiagera emeri yaye nechiete inse. Ekawa nki ogosimeka? Ebite gose ne. Yaya chintetere, chintetere okorosia enasari, etware korwa eunion, etware korwa chintetere korwa eunion, twacha twarenta gakera abwo esayati. Abanto mbarabwo barikire, chiabekwa enasari, chiakina, echi chiaisanire, twatangasire bono inki moiche ekago chiabeire. Amatuko arenge aye kobera enasari? Amatuko nabo ekoba emitienyi ebere, oyo bwa etato chiabeire, eh. Kwareta kwa kwarosia oboremo bwao, kwarema. Kwarema ebitera, kwayebeka, yama. Amatuko arenge goira. Ekoira omwa emwa emia emiaka buya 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 kere enke bono eria gwasimeka, nabo ekoira emiaka ebere ere. Keri kwa gwasimeka iga kwaganya emiaka ebere. Ee emiaka ebere. Totebie ng'o ng'a inki keria ogokora kera rituko ase oboremi obo iga ase ekawa eye iga ere enke Nokonyeroseria. goika eyame. Nokonyeroseria, nokonyerera buna omwana okorera omwana, ee goika oyerere buya kabisa, nario erame. Otayerereti tekwama. Mberekere renge nkobekere orogoyo. Obwoyo goika obekere, obwoyo obwoyo buna bwe chiombe, bogokora ebiasara. Nigo obwoyo bonde ogacha okobekera? Nonye na bwe na bwe egesongo ngoteba ng'a ngokora bore buya, lakini bwe chiombe nkomenya bore inse amatuko amange, boria bwa egesongo buna kwabeka iga, iga bwang'usa bwaera. Emiaka eye ebere, aye esige emiaka eye ebere, mbo mborosie ki oboria okoroseria mono egere ekawa eye ekine buya. Okoyeroseria buya, koyeroseria ekenyambi, koyeroseria omenta na na ekemomogi, omogondo otigare ore buna ore omorabu. Gosimeka ore kento kende Yaya gati abwo. ekawa tiyatakeire gosimekwa kende pi, yaya osimeke buna bono ebituma iga ikwayeita, omwango oria bwa ebituma igo igo okoyeita pi, eh. Ekawa tetagete gosimekwa kende, onye aria gotagete gosimeka egento, simeka ching'ende, eh ching'ende nachi chiare gosimekwa. Rogongo rwa Gusii ne chingongo aa nere mono ime ense ya Kenya mbabegete ekawa eye iga. Korende abande amatuko aya iga bakure omoyo bw'ogotogora ekawa na gosimeka ebimeri binde ebing'ao buna chiavocado chi'ekerero. Inki gekogera aye oumererete gosimeka ekawa? Ekawa nenki ere tebwati gasi nkong'u mono buna echae. Echae omanyete nabo omenyete ero ogotora, lakini ekawa ero nigo ebwate chisi eseason. Buna bono twatora echi chiaerete, naende bono togachete omotienyi okane naende totore, omotienyi onde naende totore, gochaka bono omotienyi onde gochia igoro bono totore mpaka December, chiere, totimoke naende. Emetienyi ere enga ekoira naende Yamanya gocha. Yamanya koba naende. Chibesa. Kwama. Ekawa eye egakwama. Kwagechire okogesa totari bono. Koyerosereti, buna kwagesa kero kende mono ogenderete gotora, onye konyeroseti buya, naende egento gosicha inke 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 inke, eria egogusoti season eh. Naende igo egoika bono omotienyi o kabere buna oyo igo oerete, onye omogaso onye teri embura yasaria egacha egacha mapema, ekero kia omogaso omanyete ekero omogaso ekawa, ekero omogaso ochire omonene mono ekawa egosicha buya mono eh. Oboremi bwa bw'ekawa bwabeire oboremi bwanchire nabanto abange, lakini bono abasae baria okorora mbabwati moyo iga, aye gwaegeire mosae onde aiga gosimeka ekawa gose nkoirwa more chisemina iga buna esociety ya Gakero, buna inwe abagaka mwachia gosomia abanto. Esemina esemina kaye togochi konyora esemina nere rero. Chibesa abamura baria nese korwa ng'a esemina netakeire gati chibesa chigosirera aria abamura babeke omobuko bateba ng'a abanto twakorire esemina. Eh, bono abanto bare emekora. Igo bakorika obokora na ba. Aye bamura. Igo bakorika egento getaiyo lakini bakorete. Aye inki oroche ekawa yagokonyire? Ekawa. Amatuko aya onsi gwakorire. Yankonyire. Yansomerie abana, engaki eria yarenge buya, oboteneneri bwarenge obuya, tari bono. Engaki eria chibesa tware korisa aria isatu, twaria eri etang'ani, efirst, twaria esecond, twaria eright, yaani malipo ya kwanza, malipo ya pili na malipo ya tatu. Malipo ya kwanza iga bono inki omineti? Yaani ese efirst ekabera egokong'u efirst, number one. Yaani kero yamire, eh. Ekero kiaonigwe efirst otana koonigwa, twarenterwa, twaria omoshahara. Esecond yaani eya kabere bono ekeyebwatia, yaonigwa, twarenterwa omoshahara. Bono ere tokoroka eright, Eya gatato. eya gatato, ekokwo ng'a ng'a torentere omoibiro ng'a totigate moibiro totigarete, nere twarenterwa nonye mpesa ishirini na era ishirini na tano, gose esomoni, gose chitongoro ibere, gose etongoro, twaria naende. Lakini bono. Rero ng'a ndimo rioka, ndimo rioka eye teri buya, ekorora ng'a enchera nerigiri abwo magu, Ogokora mboro. enchera nerigiri rimo, yaya na ngotoa bare kabere, eh. Igo ndimo mokoria? Rimo rioka iga. Ng'a ebinto biachencherete. Inche tibo tinkomanya goteba naye naete konyora ng'a bachenchiri ng'a ndimo, eh. Bono kera kero abanto batebete bono nagwatebire ndimo, Abange mbachagete gotogora ekawa, aye inche otatogorerete Inche eyago. tingotogora kawa ero, yaya ntabwati chiaye rende, bono imbe nimbe bosa iga yaani imbe bosa bosa iga tinkoba tingo tingokaya tinkoba rioki, tingochi koiba, naende konya bono naragotiga gochi kominyokia igwe mbuneke, Igo bono inche ekawa ero nangokwera, nagatoka buna goroche kara. Nako naira para ina naonya nanywera echae nanche narara kaura tingotogora yaya naende naende nyowe bono iga ngotimboka tore mboroki buna nasimekire obobaga abwo imware semekire bweka nasimekire naremete sabini sabini na themanini na saba nasimekire goeta iga mosunguko goeta eseng'enge goeta iga. Naende nyore oborimo ase bore, naende nkomenta eyende. Kahawa tebwa yaani tebwati mochando mono ase okoroseria, yaani yaani tebwati mechando mono ase emeremo ogokora oo, emeremo ogokora oo nemeke, okoburugera bweka, na ogotora, kogwatora iga yaera basi basi bono bono gwatimoka naende. Gwatimoka emetienyi yane ebere, buna buna bono twa twakorete no December, January iga totimogete. February totimbogete, March iga totimbogete, naende tomanye gochaka omotienyi o kane. Eh, naende Ekero ekerongo rigere chikawa echi agwo buna chire gochimate are chinyinge iga, chiachakire kobeka. Eh, chiachakire kobeka amatunda. Ah, togo toroche tomanye gotoka naende omotienyi o kane, oyo gatano, oyo sita, naende oyo saba totimboke omotienyi oyomo. Naende tomanye gochaka oyo naende bono togende mpaka omotienyi okobe. Egasi ya ekawa teri mbe, nengiya otatiga bono. Oboraai bwo totarochi ng'a naki bore rende na ense yaikire bo. Koirana tore abwo. Eh. Mwanche omorigereria, oyo nomogaka Elijah Ombasa ogoteba ng'a totagete koba riochi ase engencho y'ogokora oremi iga bw'ekemeri gi'ekawa. Ing'enete ng'a nogende tokonyara koba gokobwatia omoroberi oyo iga ime y'Ensoko TV, ande mono omoroberi oyo okogochera kera rituko eria ria Jumaine. Ekero togosanga nomogaka iga, komanya ase obwagare oboremi bw'ekawa. Ere buna omogaka ochagete kare, nabo nagente gokora oboremi obo iga, onyare koba gakwenekia amakong'u ao naboigo obuya ao oigwete agoteba ng'a osomeirie abana, naboigo nagenderete gokora oboremi obo iga, tagotiga gokora oboremi obo iga bw'ekemeri eke gi'ekawa. Korende nararia aye iga amange akwenekie ng'a ase oboremi obo iga bwaye, ng'iki eria agokora egere anyare koba gakonyora gose rigesa rire igoro ri'ekemeri eke iga gi'ekawa. Mwanche omorwere ntaye toragende ase omotima kw'omoing'e tosikare, ekiagera tokoirana gosanga tore amangianire mono emechando eria bagwetera buna abaremi b'ekemeri gi'ekawa, naboigo amaonchoreria ao ayio eserekari enene yanyare koba gekobeka ensemo ase esecta y'oboremi, bono ki ng'a ngokonyeka bare nabarobwo ase ekemeri eke iga gi'ekawa. Abakerire chinsemo echi iga chia para ime, ntochi komanya ase ensemo yaito ya kabere tosikare, koirana tore nomogaka Mombasa ase ensemo yaito ya kabere tosange amange igoro y'ekemeri eke iga gi'ekawa. Tosikare. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase emisa yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega y'ogokora amagenderero ase chinsemo ao ao buna chisemi, obochenu, oboremi, amache, oboagachi bwe chinyomba egati y'amange. Ase entunda eye, omogabana bw'ecounty ya Kisii omosike Paul Simbarati bono nigo agokwarigania ase omoyiga omonene kegima bw'okoba kirori ase okwarigania chitinga chi'okoroisia chipara ime y'ecounty ya Kisii. Omoigo oyo nigo orakorekane rituko ria Jumatano chitariki ikomi na isano na isato chi'omotienyi o gatato bw'omwaka oyo bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etano nomo, gochakera chinsa isato chia mambia ime y'egetii gie chigosori kia Gusii Stadium. Omomenyi o Gusii tomocha goikerana ase omoyigo oyo obene koba kirori. Etaya nigo egendererete gwoka botuko na mobaso. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya riokoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa, gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Nataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and equity across Kenya and no children of the right age to be allowed to get identity cards before mass voter registration. Omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua komochia eserekari igoro ye chinchera ekobwatoka ebibande. Ekero eserekari yang'akaneire, igo ngoakana 50,000. Mbwati besa nonya ne esiringi, naki nacheire motwe yaino ngorigia obokonyi. Omworokigwa Barak Onyari kogania gosiirwa erio kogenderera nekosi yaye y'oboteresa. Basi hata mimi najituma. Kwani ningekuwa hapa kama si mtu wa kujituma? Sasa mimi rais najituma na wewe. Omorai bw'ense Doctor William Ruto okoboria abakenya gwetoma ase okonyora eganga yabo ya kera rituko. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana naende mwanche omorigereria ase omoroberi oito ase emeo oboremi na obotugi, oboremi bw'ekemeri gi'ekawa korwa ase chinsemo echiga chia Paraine, ebunge eye neya Bomachoge Echache County ya Kisii. Omogaka Elijah Ombasa obeire korwa korwa ensemo yaito entang'ani nabo ng'ina ase ensemo yaito ya kabere omogaka karibu sana naende ase estudio manye ng'a ande ake ekemeri gi'ekawa kiabeire ekemeri ekiya gwasimekire gwakeburugeire Nobwate aka machine eye okoingera tu? Aye nere egochera ekahawa. Inki ekogera gochera ekahawa? Ekahawa tetakeiri, tetakeiri oche bono echagasi buna ere, tetakeiri orusie iga, iga bono kwa iga bono ekahawa yarwarire. Igo gokoyeruseria nokoboko? Nokoboko kwasarire. Bono rigasi eri nario okorenta iga kwabutora kwabutora iga. Ntoete genda ase ekawa eye iga, nario omoremi akomanya ng'a Nonye niga re. Ntoete genda ase ekawa eye nario omoremi akomanya ng'a omogondo twarenge naende naki agokora okoruseria Bono ekero chichakazi echi. Ekero kwanyorire echagasi eye nero, nigo okonyerusia iga. Kwayerusia iga, nonye na eye bono buna eye yakare koba omote naende aa, okoyerusia. Tori gosabora, ogosabora ekawa yarwarire, yaremaire, nonye naye omonto agoake riote, nabo orakure. Bono nabo onde korusia iga ng'ora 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 ng'ora, bono korusia ekabira ng'ora ng'ora ng'ora. Bono korusia ekabira. Ingaki gekoruseria kero yabekire chi amatunda gose. Ekawa okonyerera buna omwana, ngaki tari ng'a eboete ebegete amatunda, aye nao omenyete, okona korota ng'a naende ebinto binde biachire ororo, Yabekire. ebisaku binde naende biachire bi ebirasare ekawa, bono buna ebi kwarusia iga. Yaba yoka. Yatigara yoka. Nabo etakeire epruning yaani yarusirigwe ebinto biria chichaka buna echi iga, kwachirusia ororo. Totebe ase omobwakano, mbiro biria bigoika biome buna eke iga. Buna ekio, Buna eke iga. buna eki nakioma, nabo okebutora ne rigasi. Tori okobuna na okoboko, okobuna na okoboko gwakunire enyama ya ekahawa. Eh bono Tobwenereti gokora. Ah tobwenereti gokora. Nindoche buna igaa nobutorete sana, buna echi iga nochibutorerete. Bono eye nabo okobutora iga, nabo okobutora iga, nabo okobutora iga ebinto buna ebi kwarusia kwatuguta korwa kiaye. Na ekero yabeire bono buna eye bono buna eye bono yabeire eye egochi konachwa, nimbo esimeno nigo omonto ansabete agachia kobutora echiaye. Esimeno nere okobutora korwa inse. Buti mbili korwa inse riroba. Igo korwa inse aa, Eh. korwa inse aa mpaka igoro iga iga, Eh, buti mbili. kwabutorera chibuti ibere. Ibere ibere igoro igoro. Na nabo bono korenta esimeno. Kwarosia chingo gose Eh, bono okobutora ne chinko rende bono gokwa gokwabutora, ngotuguta orote ne chinko okorosia omo o- omong'ina ote ote. Bono okonyebutora esquare, tari kobutora bogeka, okonyebutora esquare iga. Amache amache kagocha Okonyebutora buna ekorara iga. Eh, amache kagocha atirimboka tagotenena. Amache ekero okonyebutora iga onyebutore close iga, amache agocha aterema egunde. Naende na egasi enyororo sana ekero okobutora iga ebinto ebi iga biasarekire, timanyeti ng'a ande ake amatuko arenge ogokora totebe osimegete ekawa enyinge, amatuko arenge ogokora gose kobutorera gose gocherera ekawa eye iga. Aye nao omenyete ekiagera nemeremo yao, buna amatuko namatuko orabare gose aye nao omenyete, inga teri otagete orosie egento kiao kebe ekiya gekoe chibesa, aye nao omenyete rioka, otarakora nao ore, ogokora basi omanye gotimoka. Are nokoroseria iga okoruseria gose ogocherera ekawa eye iga ekero yabeire. Omorwaire ao narakoria ekawa eye iga, ande mono akoria amato, naboigo aria chintetere echi iga, gose amatunda iga y'ekawa. Marwaire ki aya ande namo nabachandire buna inwe abaremi b'ekebeero Bono kia ama- amarwaire engaki ya kare, engaki ya kare, nkorwa twarenge eriogo riare korokwa ng'a marea, tware gosiara chikahawa na test. Ebinto biria nkorenda biange chikahawa sana, nkatiga bono mbiyo. Bono ekahawa eye erendete yoka, iga iga nigo enga buna omonto oria okwereire ore bweka. Eeh, bono rero amariogo aria taiyo, ang'e nakore eserekari iga, ekiagera esesi nkorusia bare esesi ase ekahawa ase korwa ase omoremi, eiranie amariogo aria, abaremi baria basoe gwesiarera amariogo aria chikahawa chibe chikwama buya, ekiagera okonyora buna bono ekero buna eraundi natore ebisisi biang'ita bikang'ita. Mpaka, yaani ebisisi biaichoire emegondo ebisisi bichire gaki erio ebisisi Mobwati mariogo mogosiaria? Yaya ntobwati mariogo, yaya ntobwati. Gose onye mogwancha, omanyete amagaka ekero emiaka yabire okorora ng'a aja ninche Yaya, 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 chikao chitagete chiro chirendu gaki, acha gani egento kiao nakio oratebe ng'a acha gani, goika ochirende, eh, chikao chitagete chirendu. Bono eserekari yare gwancha, eiranie amariogo aria, antesti na marea. Abaremi basoe abaremi basoe goakerwa chikahawa emegondo, chikahawa nario chirane obo egekoro keria chiare kwama buya. Bono iga chikahawa ekahawa etari kwama buya ase eng'encho ekero kende ebisinsi biaichoire oo, embembe yasoire oo, ribaga antesti yare korusia amarwaire aria oo, oborwaire obwo bwagenderera koba oo. Omochando one ore mokonyora buna abaremi b'ekemeri gi'ekahawa. Omochando onde tokonyora, nori ng'a chibesa chikoera ase atambe sana. Buna bono eri korwa twa korwa twagesete, korwa twachagete kogesa omotienyi o nane, ng'a mpaka bono iga emetienyi gose ne oyo nane oyo kianda oyo ikomi na rimo ikomi na kabere chiago february march, emetienyi bono emetienyi yabeire emetienyi nane, totanyare konyora nonye ne nonye na etungo nanga nanga ngotoa bare iga kabesa gake iga, naintwe twa twana gwekonyera eh. Lakini rende bono bakana Bakoiregeka. bakoiregeka emitinyi nane gochi tochi ng'a enchara tonyari eh. Eserekari yatangazerana mono amatuko aya iga goetera ewizara y'oboremi naboigo amang'ana atungetie chicooperative gose chisociety buna abaremi b'ekemeri gi'ekawa banyare koba bagoikwa ang'e naboigo konyora amoegerio igoro y'ogochaka naende kobokia ekemeri gi'ekawa. Amaegerio ayio abaikeire iga iga ase amaonchoreria eserekari yaanete kobeka ase ekemeri gi'ekawa. Intwe ataratoikera aya tintageti nkong'aine ataratoikera ng'a ndiye atoikera nanga nagotebia. Igo morarikwe abaremi hamsini moende iga kera iga mo Yaya yaya ntorarikwe yaya ntoranyora amang'ana ayio. Ng'aki oraborie eserekari anene mono igoro y'amaonchoreria ebegete gokina naende ekemeri gi'ekawa ekio Amatuko aye kiakure ase abaremi ase chinsemo chinyinge. Bono inche narete eserekari iga, eirane eirane ase omoremi, ekero buna yagakora ritang'ani riria yare korwa chikahawa, naende esomie omoremi buna abwenerete korenda chikahawa ekiagera bono baria basimekire ba magega, batamanyeti buna ekahawa naki ekorendwa. Ogochia abamura basimekire bono abasae abake basimekire, batamanyeti buna ekiagera naki ekahawa ekorendwa. Bairane mogondo abagiraja basoe korata emegondo, basoe gosomia abanto. Naende chisemina chibe chinyinge, egere ekahawa erande buna yarenge ritang'ani. Omogaka ekero togosa togenda togosanganera mono igoro y'ekemeri ekiya gi'ekahawa, totebe for example ekahawa buna eye iga, amatuko arenge ayakorire yaikire ekerengo buna eke iga. Eye iga nanyerachete omwaka elfu mbili na ishirini na mbili. Iga ekari osimegete onyene. Eye iga nanyerachete bono egasoka naende. Egasoka bono chi bono yasokire ebichana. Eye nanyerachete elfu mbili na ishirini na mbili, echi naende yachakire koreka amatunda. Nabo nachete omogondo oyo, naende oyonde noro oyo naende nachete, nanachete ebere, ngatiga naende emegondo etato. Igo tori kogota? Kautiri kogota, kai Christina naye noche mpaka bono ng'aki eragote. Igo ere no stima, ere nigo gwasimegete estima. Eh, kautiri kogota, yaya. Bono ebimeri ao gose chivareti ao chiachire, eye neria enkoro. Bono emete emekoro nero, eye bono ndoiru, eye bono twachiroire twasimegete mwaka ang'e tisaini na tisaini na ngapi tisaini na yaya tisaini na mbili yaya echete magega ake na na toimokerwe oirwe eye. Bono ero. Mbuya ere naye nkobeka ere. Eh, lakini bono chiria chinguru emete emekoro nero totigete, tokona korigereria rende ng'a emete eye emekoro nabo yarenge buya. Iga eye chiachire echi bagoteba ng'a nchibwate amatunda amange, omote oyomo nabo okorosia nonya ne chikiro ibere. Ekahawa eye, goteba oboene pi, Nokoyerora. Inche buna ngotora, nabo ngotora omote oyomo, emetoriro ene, echi ne chikiro nane. Omote oyomo iga. Ee, rimo. Kore omote yaani konyoreti buya kabisa naende onyoreti buya kabisa, nabo ogotora emetoriro ene. Bagoteba ng'a echi kiro kiro mbiri yaya oywo noborimo. Omote konyoreti buya kabisa naende onyobegete buya emete ere ebere yoka. Nabo ogotora mpaka kwarosa chikiro enye, emetoriro yane kiro nane. Inche oroche ng'a ekawa eye iga ande mono eganeirie ekorerwe ande mono korwa ase eserekari. Eserekari tiga ekore naki? Erio amariogo aria akarwarigwe, ekero nkere obwoyo, ekiagera bono abanto mbabwati ng'ombe, chiombe chiasirire, egere chikawa naende chirane naende baranyore chibesa esasi bakonacha echieta oo, eh. Twasangererania namuna y'ekemeri eke gi'ekawa, naende buna aye omogaka gwasimekire ekemeri eke iga ase amatuko amange, naboigo kwarire oboita yanyare koba gegokoretera. Monto nache agotebie ng'a ande ake otige gosimeka ekawa eye. Nagotebia ng'a naende naende nasimeka emete tamani nase abamoino aye esege egoeta, riria ng'ende togosimeka. Noegeretie abasae anene mono gose bamura bao, baiseke bao, gose naki eka? Abana rende oboegeria abachokoro, tata abachokoro bachire esukuru, bachire Nairobi, bachire Harare, kori gokwerigeria. Kwerigeria. Eh, aba abachokoro bachire kwerigeria, bono omochokoro nare oreka, oyoreka noria otachiete esukuru, oyo yaani esukuru yasiete, ekiagera Nyasaye natongete kera omonto ebirengererio biaye. Eh, nabo oranyore onde obongo bwaye bore inse, esinye pi, na nateme buna arateme etanyarekane. Naende tokomobetereria. Naende tokomobetereria, okomobetereria naende bwe bwesungire. Bono twasangire ande namanyire ekemeri eke gekawa naende kwarire ng'a monchore ao nanyare koba gagokonya abaremi koigendereria ande mono ase ekemeri gi'ekawa. Ekawa amatuko amange naye ase amang'ana amayia nkorigereria tore ng'a abanto abange ekawa yabakonyire korende Ekawa yabeire ande nigo ekero mokoira ase chisociety echiga chiaino, oboibi obore igoro sana bw'ekemeri gose bwa amatunda iga y'ekawa. Inki inwe buna abaremi mokogania ande mono ase oborendi bw'ekemeri gi'ekawa ase eng'encho nigo kere rigori, lakini inwe more gokonyeka korwa ase ekemeri eke? Engaki y'amaega, abanto nkorikirwa bare chikiro chi'embeo, eyio ere bobe. Chikiro chi'embeo. Chi'embeo. Omonto tabwati kahawa lakini orikire. Tabwati, eh nabwate ekahawa nke igo, lakini buna bono omonto obwate emete mia moja okomanya konyora abwate chikiro mia tano, gose elifu, ng'ai arusie chikahawa echi? Emete mia moja, ne nchike chikiro elifu. Igo noboibi. Eyo noboibi, lakini ase bono iga. Buna omwaka oyo oera, nori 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 oera, nabo oroche ng'a ya tore buya, ya omwana obekwa oo, mbuya agokora egasi, na omwoba are ase amang'ana ayio, eh na omwoba are. Aye amatuko aya iga, aa mono orogongo rwa Gusii na ense ya Kenya, naboigo rienda ri'ense engima, ogochencha kwerire, embura omaete kare ntwakama ntwamaete Gusii embura yagature. Motienyi o kabere, motienyi o gatato, gocha Omotienyi omotienyi embura yare gotwa, omorakera ogochaka December, omotienyi o ikomi na kabere, January, na February. omotienyi o kabere igoro korokwa egetamu. Bono naki nankoboria, aye bono twarire ng'a riire bono nkonchererire, riria chingaki chiria embura yagature, bono iga nomorakera, chingaki chiria omorakera okabeire, bono iga nembura, inde ekawa egokori buya. Ekawa egakori buya, onye omobaso nochete omotienyi o January na oyo o kabere, nabo ekawa yasichete sana. Lakini bono ase eng'encho embura yatwa rioka korwa January rioka gocha gocha gocha, bono yakendesa eh. Kawa tetageti mbura nyinge mono, ekero ekero egochi gosicha, iga etagete omorakera, ya yaani ya yaigora ende ama amato yarang'a, amato arwa ororo arwa arusia ebisicha. Twasanga naende twateba ng'a okobutora ekawa amatuko arenga gose emiaka erenga kwamanya koyebutora? Emiaka saba. Emiaka saba. Emiaka etano na ebere ekaba bono yabeire no ne ne Ekero yagotire. Eh teragota. Igo igo naye otagete naende eche Yaani oboyia. Onye onye sukume naende Naende esire buya. emete ere ebere okobutora oyomo. Miaka saba, naende oganye riria riria gwacha gwacha gotora, naende omanye kobutora oria onde. Tori kobutora yonsi, enche enchera tegogoita tata. Enchera egogoita. Eh, okobutora oyomo, naende riria gwachakire gotora eria bono ya yamire amatura kabisa buna buna echi bono chiamire iga. Okay, kwabutoire after miaka saba, Eh. yaira naende emiaka ere enka gwachaka kogesa. Bono ekoira tochi bono abwo 2022, bono omwaka oyo nincha ninche nchake kogesa. Iga emiaka ang'e ene. 22, 23, 24 emiaka etato, bono naende chiabeire echi bono ninche ntore, eh bono. Ekero tokorigereria ekawa, ekero yabekire amatunda, naro aria are green gose majani, naende ayande achakire koba omobariri. Okogesa kwe gw'ekawa eye iga. Okogesa onsi pi chianda chiatoberanga, gose okogesa eria yatobire. Eyatobire, eyatobire ogese amakabu. Igo ogochora eria yatobire. Ogochora eria yatobire yoka, ogesere ne amakabu nonyore chikiro, ekabu iga egotoba. Iga amakabu tori bobe? Yaya, amakabu otore iga gwasaria chikawa, bono tokonyora kiro eria bono tera teraikera ase egotorwa, ekero yatobire eria yaba ripurwe nario ogotora, ogochora eria entobu yoka, kwaira roche. Inche bono ere entambe omanyete bararengerwa chire chintambe, Eh. naki ogoika rigoro aa Bo- gose igo ko- ko- onye enkong'u ogoeta engori ase Mhm. Eh. kwanyeng'usa. Eh, kwanyetinga buya Kwa- okaba, Mhm. okwa- okwa- okomanya gotora. Gwachora, igo ogotora eria embariri. Embari yoka. Mhm. Inki otari gotorera chionsi? Ya chionsi eye ng'aki bono egireti ka- ng'a- egireti gekoba, Mhm. ya etagere kawe entobu eria yatobire. Mhm. Eh. Kwagesire, Eh. ng'ai okoyeira? Ete niso yane. Okoyeira okorusia mogondo koira esukari Eh. buna ere. Ee bono, gwachora chiria chingu chinya chiroo chingundo, na makabwanda rinde riatabokana riato riaso, kwarusia, kwano kwera chikabu chiria chingiya chioka. Eh. Ekero kwairire esociety, naende mono kwanya korora, kwanya kobwatia ororo engiya egokorwa ororo. ase Chikawa, society. chikawa tiga iga chikobekwa ekwenda etangi, chiasoa gosegwa rende. Eh, chiaba bono chiasoa gosegwa, chiarara etangi, mambia barusia eright na esecond, mambia. Riria bako engaki eria buna inche narakorete emiaka emenge gosana Igo nkwarakorete society. Eh, society narakorete emiaka emenge bobe, ang'e society ya miaka kumi na mbili. Bono rimambia nario tokorusia eright, intande okorusia eright. Eright ninki? Amasabo aria? Yaya, eright neri bono egacheng'enena eria Oh. egetwa ogocha oyo ogatato. Yaani eria ogochunchuka Eh. yacha igoro. Eh, nero tokorarusia ritang'ani, twaira egetanda kiaye. Egetanda kia eright nkero, egetanda gia second nkero, egetanda kia first nkero. Bono eright nebwate chikiro? Yaya tobwati kiro ero, yaya ero tochi inki gekero koikwa omoiro omoiriro nobwate ekiro. Naki eke naki ekero ba- ba- bayeregete omoiriro, eh. Eyende ya kabere. Eyende ya kabere nebwate chikiro ero, eye nengotwara echikiro te na- nabo egocha ere efast, eh nebwate. Naende ero onye efast ere mwarusia ebichungi e- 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 e kwende omoiriro oyo iga eright iga mokorusia ebichungi gose bitato, onye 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 chire chinyinge, ase etangi gose bibere. Aye second mwarusia ebichungu ebi ebichungu nonye bitano bono efasi mwamanya gosiona eria yatigara gochia Korwa abwo mwanekera rende ekero mwanekire yoma. yoma yarende yoma yoma matuko matuko yakwoma yabekwa chigunia eria yagenda union. Inde omoremi akonyora chibesa Chibesa. Kerai apimire eye Aya, mbese aya. gose Ekero ekero kiomire chiairwe union chiasaborwa chiairwe Nairobi chiagenda gotoma Nairobi chibesa. Inche chigwana Nairobi chia mwamanya konyora chibesa. Eh, bono ng'ai ng'ai torauseni chibesa chitaraonigwa. Eh, eh, chibesa nchichie bosa chitaraonigwa. Mwanche omorigereria oyo na omogaka Elijah Mombasa, omogaka mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Ntogende togosanga amani, Eh. kore togochi gokwerera eh, mwa mwaikire bono mwaire chibesa echi iga, Eh, naende mono mwanyorire ng'a chibesa echi iga ngobakonyekire. eh. Chikeri moraborie eserekari naende mono ase ogoakanwa gw'ekemeri gi'ekawa gose ogoakanwa chibesa gose ne bonus. Nateba naki eserekari tiga esoe ase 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 omoremi, erore erore omoremi ng'a naki achandegete, nonya na ebitanda ase eyati ntobwati. Buna bono nare oto otoa ebitanda okorokwa David Kengere bono akorokwa, korwa aria Misesi, ogokora cooperative Nairobi nere ogokora ase ensemo ye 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 ya cooperative, natoa ebitanda ndoche ng'a bitano. Ebie chichuma, natokonya sana. Naende ngotebia eserikari yare gwancha nero, etomete nonya ikomi, ekiagera ekawa gaki ne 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 chikawa chinyinge chikoba, etomete ebitanda ikomi bibe bibe kumi na tano tora tora naende torarora ng'aki be ekawa eye tekoba. Ase emiaka ebere etato iga ere motwe, omogaka, emiaka omanyete konya kogenda ere. Noroche ng'a inki oranyore obuya korwa ase ekawa eye iga, naende notigere mo notigerete monto ogokorendera ekawa eye gose naye bwegokorenda. Inche beka nkorende tikwara omong'ina kwara ogotire ere bono omong'ina ere ogotire takonyara emiaka abwate nemenge kombua eh ogotire. Nonya ekero tagotora. Nonya naye kwagotire. Nonya inche nagotire. Okobwata tamani na sawa iga tingoteti. Kwagotire. Eh, nere Emiaka oroche etato nogenderera gokora oboremi obo bwa ekemeri. Nabo ogokora egi Nyasaye atara atangure chinguru, nabo ngokora. Eh. Gose nigo agochia ase abasae na omonto otaete gochaka oboremi bw'ekahawa mborobio bore. Oboremi bw'ekahawa, onde bwonsi oria otake gosimeka oboremi bw'ekahawa, manya ng'a ekahawa, manya ng'a ekahawa na egento ki'engencho mono, naende getabwati gasi ende okogenda gochandeka, okoburugera tu, gwatiga ere abwo. Nogotora igo ogotora riria are naende kwaratimoka, lakini echae ebe engiya. Korwa chibesa kera omotienyi, na egasi yaye nabo ere kera omotienyi. Kera omotienyi. Ee, eke kera rituko. After 2 weeks naende kwairanire gochia gotora echae. Ewiki, ewiki kwairanire naende ogende gotora echae. Ee bono. Ee mbuya ere, lakini na ekawa nero mbuya ere. Kende nkeiyo toratakere bobe, bionsi mbuya bire. Mbuya mono sana. Ee mbuya mono. Mbuya mono sana omogaka, mbuya mono sana omwanchi omorigereria ase ogosanga amo naintwe ase omorembe oyo iga bwo oboremi na obotugi. Twasangire anene mono igoro y'ekemeri gi'ekawa. Nekemeri kebwate amange Aye ntochi konya koba tokomanya ng'a kero ekawa eye yarure mogondo ng'a gekogenda, kero yaikire gose ne cooperative eye iga, ng'aki ekonya koba gegokorwa anene mono koroserigwa naboigo goika koonigwa, naboigo nki keria abaremi baraganie komanya anene mono igoro y'ekemeri gi'ekawa. Mbuya mono sana omogaka, Mbuya mono. naende ntokorigia ekero kende tosange ayande amange. Mbuya mono. Mbuya mono ase ogwancha gokwana anene mono igoro y'oboremi obo bw'ekemeri gi'ekawa. Eh. Emiaka eye gwakora korwa sitini na ine nemenge. Nemenge. Naende torakomoyo. Yaya inche ning'enderete. Eh. Naende genderera igo. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Eh. Timanyeti ng'a ri eng'ana yao nere riria oratebie omwanchi okorigereretie, maybe nabo ogokwania oyomo gose babere, naboigo obatebie ng'a ande ake obe omoyo ase oborimo. Bono igo nare gokwania abanto b'ekanisa yane ya Gakero bonsi pi, tindi kobatacha amarieta, bonsi pi, na ekanisa ya Getare, ekanisa ya Nyam- ya Getenga, ekanisa ya Nyamonde Main, ekanisa ya Nyamonde Central, Nyamboga, Mesesi, Ikoba, Ikongoria, Enamba, Nyamasebe na Nyamoronga, chikanisa echi chionsi na. Amange inche nomoremi, ngenderete gokora oboremi nonye nagotire, gokora oboremi. Mbuya Eh, Mbuya mono sana omogaka. Mbuya mono sana omwanche omorigereria korwa chinsemo chiga chia para ime ba gose basi Machoge basi. Machoge basi. Machoge basi. Machoge basi ebunge ya Machoge Church ecounty ya Kisii kwabere na inche Pethuel Machini ase omorobereto bw'oboremi na obotugi. Twasangire amange korende ntorakora ntochi konyara koba tokorigia abaremi ao b'ekemegi keria gi'ekawa nabarobwo batotebie chinchera chiabo bakoenekia oboremi obo iga gose nkobaira bore ase ekerengo kende. Inche Pethuel Machini naboigo genda kobwatia omoroberi oyo nemerero ende ekobwatia goetera chinsemo chiaito chi'ekerero Facebook, YouTube na TikTok ne chinsemo chionsi buna Ensoko TV. Botambe oboroso bw'omogusi iga nabo togokorosera ane mono obotugi, oboremi na kera ekemo ase engencho nigo togokwanekeria kera ekemo ekio nakoba ogoisemia koigokia naboigo koimanya chinsana 24 amatuko na atano na abere goika naende goika ekero kende twakoeneirie oborigero bore obuya nomoremi oito Elijah Ombasa korwa chinsemo echi iga goika naende ekero tore omorero nase embeo Nyasae oyio.